Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Bukan main dah, Tolai. Gue udah tinggal sendirian. Lagian lu bukannya lari, Palged. Kalau kagak nyangkut juga, lu kebalap lari lu sama gua. Kagak setia band udah lu caranya. Abisnya serem banget, Den. Tuyul giginya bercaling sama matanya melotot merah. Udah kayak bocah kecil kelolodan salak. Buset. Lai, itu si Lai ya? Wah, iya itu. Ngapain tuh dia malam-malam di bawah pohon asem? Woi, Lai, gimana saja kau baru kelihatan, bah? Goden rupanya. Bah, masih kenal kau rupanya sama aku. Ah, mana macam pula kau, bah? Tentu saja aku kenal dengan kau. Siapa sih Firman Jibi-Jibi yang pakai bando warna pink? Ya, dah, ketemu dah iya sama-sama bocah stres. Lai, lu ngapain malam-malam di sini? Ada kau rupanya tuh, Lai. Buset, kagak dianggap kali gua dari tadi. Ini aku sedang cari angin. Tadi katanya lewat sini anginnya. Ya, apa gua kata? Stres kan, angin dicari. Gua aja habis minum tolak angin, lu malah nyari angin. Ah, benar juga kau. Terus ngapain kau berduaan saja? Lah, gua mah emang lagi dinas malam ini, berdua sama kembaran lu. Buset. Lai, mendingan lu balik daripada di sini. Ntar lu nemuin tuyul, tahu rasa lu. Soalnya gua tadi abis nemuin tuyul sama Tolai. Ah, tuyul aku itu. Alam, keceplosan. Maksudnya apaan, bah? Maksudku, kau mirip tuyul, Den, tapi tuyul tua. Bisa aja kau, Lai. Udah ayo, kita ke pos yang satu aja, Den. Di pos yang tadi lagi tidak baik-baik saja. Bahasa lu sobat kekinian, Lai. Ayo dah, gua juga lagi tidak baik-baik saja ini. Ya, apes bener dah kita salah nangkep. Lu si Uk bisa bener ngompor-ngomporin gua kalau sebenarnya Mang Sarkum miara tuyul. Bisa, gimana orang kagak curiga, Ing? Profesinya cuma dagang sayuran sama nganter jemput sekolah. Kok bisa kayak mendadak ya? Iya juga sih emang, tapi kan kita kagak tahu prosesnya, Uk. Biji mana sih lu? Udah. Intinya kita ngumpet dulu dah. Soalnya gua takut Mang Sarkum nyari kita, Ing. Wah, iya juga ya. Ayo kita ke pos ronda aja. Numpang ngopi sama Mang Goden, Mang Tolai. Lah, gas LPG, Ing. Buset, sepi amat ini ya. Pada kemana ini orangnya, Ing? Lah, udah lagi patroli kali Mang Tolai sama Mang Goden. Wah, Ing, ono anaknya Mang Sarkum ya? Mana? Ilok apa? Lah, kok matanya merah ya? Buset, dia melotot, Ing. Lah bocah songong amat ya sama yang tuaan. Hei bocah, gua kampak lu, songong banget, lagi melotot aja. Hei, jangan diem aja lu bocah ledok. Makan kodok, keselak belok. Wah, kudu gue paranin ini dia. Gue jitak lu, songong banget pakai melotot. Bocah kagak ada dingin-dinginnya ya, malam-malam telanjang aja. Buset, tuh, tokol. Tukul apaan sih kok? Bocah kagak dihantam banget ya? Tolongin gue, Ing. Lah kau lawan bocah sampai minta tolong-tolong. Ayo paranin, Ing. Buset, tuh, tuyul. Buset, tuh, tuyul. Kabur. Lah doer, toeng, woi, jangan tinggalin gua, woi. Ya, dah. Yul, ampun Yul. Kasihan Yul, gua belum kawin Yul, ampun. Apaan sih, Mang? Saya kagak ngapa-ngapain, Mang. Lah, ini baju gua jangan dipegangin aja Yul. Ya, stres lu ya, Mang. Udah ah, saya mau setoran dulu ke bos saya. Buset, ntar lu dah. Akhirnya kebuka juga sangkutannya. Yul, lu mau nyetor sama siapa itu? Adalah, Mang, bos saya. Udah ah, saya mau setoran ya. Soalnya kalau saya kagak setoran, saya kagak dikasih nenen, Mang. Ya ilah, udah lu nyetor aja sama gua Yul. Ntar gua kasih nenen super double XXXL. Kenyang udah lu caranya. Lah, yang bener, Mang. Tapi saya kagak bisa, Mang. Soalnya saya udah dikontrak, Mang. Udah ya, Mang. Bye. Buset, kagak kena gua rayu ya. Tapi kira-kira siapa yang punya itu ya, tuyul? Boleh juga itu, kalau ada lagi mah. Bah, lama kali bocil FF kerjanya. Kayak baru darahku habis ini dikuras nyamuk kebon. Maaf ya, bos, lama. Tadi teleportasinya error. Jadi rada nge-lag, Bos, ngilang kemarinya. Bah, mana ada menghilang bisa nge-lag macam sinyal saja kau. Tapi tidak apa, yang penting kau datang. Ya sudah, mana hasil kau? Ini, Bos, Bah, kau ada recehan begini. Kau curi rumah orang kaya atau curi kotak amal? Rumah orang kaya, Bos. Itu celengan badaknya saya tebok, Bos. Bah, ada-ada saja kau. Ya sudah, ayo kita koyo biar kau cepat-cepat bisa nenen di sana. Asik. Nen, nen, nenek. Wah, Lai, ternyata semalam itu tuyul budidaya, Lai. Soalnya bininya Mang Mamat tadi kehilangan duit, Lai. Udah gitu, celengan badaknya ditebok juga. Waduh, sampai celengan badak ditebuk juga. Parah amat ya. Wah, kudu kita sedikit ini, Den. Selidili kali. Iya itu dia, sekelidik. Au ah, pokoknya ntar malam kita cari tahu, Den. Soalnya bahaya, Den, kalau dibiarin aja. Ya ada warga kita resah, kita yang ditegur terus. Pokoknya kita tangkap malam ini, Lai. Kalau bisa kita integrasi. Intorasi kali. Iya itu dia maksud gua. Ya udah, ntar malam lu bawa duit yang banyak ya. Lah, buat apaan, Lai? Buat umpan tuyul, Den. Biar kena kita pancing. Buset dah, bilang aja buat beli kopi lu. Sekalian buat ngopi lah. Kan lu tahu gua nggak tembus-tembus masang Hongkong. Lai, Lai, nggak berbakat lu masang dogel. Lu pantas ya di air, Lai. Jadi nelayan maksud lu? Maksud gua tenggelam lu di air biar dimakan ikan paus. Wah, kakak, kakak. Dasar raja tuyul. Udah, ntar malam gua tunggu di tempat biasa. Oke, siap. Temen macam apaan lu? Gue ditinggal nyangkut di pohon asam sendirian, kagak ditolongin. Lah, Doer no yang lari, gua mah cuma kaget doang. Jadi refleks uk ngikutin Doer lari. Ah, alasan mulu lu, gigi curut. Terus kagak diapa-apain kan lu semalam sama tuyul? Wah, iya, Ing. Ternyata itu tuyul ada yang melihara, Ing. Kata siapa lu? Ya ilah, gue sempet ngobrol, Ing, sama tuyulnya. Sempet gue lobby, Ing, pakai nenen super double XXXL. Padahal udah mau dia, tapi kalau kata dia, dia kagak bisa, soalnya udah dikontrak. Gagal dah gua jadi orang kaya. Tahu gitu mah, gua agak lari dah ya semalam. Sebenarnya kagak ngaruh, Uk, dikontrak juga. Yang penting iming-imingan lu kudu menggugah selera, Uk. Menggugah selera gimana, Ing? Jangan kasih nenen doang, Uk, tapi kasih mainan biar dia tergiur. Ah, payah deh lu, ah, kepala mangkok. Wah, iya juga ya. Ya udah yuk, ntar malam kita cari lagi, Ing. Lah siap kawanku. Pokoknya kalau dapat tuyul, gua kudu umpetin biar bisa gua budidayakan. Pokoknya kalau kelihatan tuh tuyul, gua kagak boleh berisik. Soalnya kalau gua udah tahu, yang ada batal gua jadi orang kaya. Wah, itu tuyulnya tuh. Nah, itu dia tuyulnya tuh. Lah, lu mau kemana, Lai? Lah, lu ngapain diri? Ayo, mau kemana lu? Lah, gua mah pengen kencing ke situ tuh. Lah, sama. Gua juga pengen kencing, Den. Yaudah, ayo kita kencing bareng lah. Buset, kemana itu tuyul lah ya? Cepet amat ya hilangnya. Bukan main dah, cepet banget hilangnya tuh tuyul. Buset dah, Tolai, kaki gua ini lu kencingin. Sorry Den, sorry. Lu lagian kaki lu pakai segala ngalangin gua kencing. Bukan main dah, malahan pesing banget lagi. Abis makan jengkol lu ya, pipi karet. Hehehe, tahu aja lu pada bangkong. Nah, itu Uk, tuyulnya Uk. Wah, iya, Ing. Yul, susu nih, susu. Yul, gue punya gangsing nih sama Yoyo, Yul. Wah, iya itu, Mang. Waduh, jangan sampai tergoda ini. Nanti bos saya marah lagi sama saya. Yul, gue punya tato-tatoan permen karet Yosa nih, Yul. Ayo sini, Yul, kita main sama tante Yul. Nih, foto tantenya Yul. Mantap kan? Wow, amazing. Saya suka, saya suka. Bah, ada Toing dan kau. Bah, rupa-rupanya dia ingin menggoda tuyulku. Aku tidak bisa tinggal diam kalau seperti ini. Ah, aku punya ide. Aku nyamar saja jadi Ganderuwo. Arang mana arang? Hei, anak muda. Jangan kau rayu anak tuyul itu, karena dia punya saya. Waduh, Ing. Ada Genderuwo, Ing. Wah, masa Genderuwo melihara tuyul? Emang dia mau kaya raya kayak manusia, Uk? Gua rasa ini dia buasnya, Uk. Wah, bisa jadi, Ing. Tapi yang bener ini, ntar kalau kita tangkep, beneran gak nih genderuwo? Kali ini gue yakin, Uk, nggak kayak kemarin salah tangkap. Ya udah ya, ayo kita tangkep Ing. Ayo lo, kena lo. Ayo lo, mau kemana lo? Ampun, Ing, ampun. Buset dah, kok genderuwo kenal sama lu Ing? Wah iya ya, ternyata nama gue terkenal juga di dunia gaib, Uk. Wah, kakak. Kan lu rajanya setan ya Ing, jadi terkenal. Eh gendruwo, lu siapa sebenarnya? Jangan sampai gue bacain surat Yasin lo. Buka Ing, buka. Ampun, Ing, ampun. Aku ngaku, aku Bang Maung. Buset ya, Bang Maung. Ternyata lu bang yang miara tuyul. Aku terpaksa pelihara tuyul karena hidupku susah. Terlilit hutang karena judi slot. Makanya aku melihara tuyul agar hutangku terbayar dan aku bisa depo 3 hari sekali. Buset dah, kayak minum obat depo 3 kali sehari. Pantas kagak pernah kelihatan lu bang. Kan masih banyak kerjaan yang halal bang. Cari kerja sekarang susah. Harus pakai uang baru bisa kerja. Yang sudah pakai uang saja belum tentu bisa kerja. Kan katanya ada yang mau ngasih lapangan kerja bang. Lapangan kerja itu bukan untuk aku, tapi untuk orang-orang sipit. Makanya aku jadi pengangguran abadi. Makanya kalau depo mah, kalau ada duit aja bang. Kalau nggak ada duit jangan dipaksain. Jadi sengsara ujung-ujungnya lu. Habisnya gimana, Ing? Aku sudah masuk ke dalam lingkaran selot. Jadi apapun akan aku lakukan demi depo untuk memelihara harapan palsu. Udah bang, mulai sekarang cari kerja yang halal aja. Kan masih banyak. Contohnya jual tahu gejrot, jualan cilok, jualan balon. Biarpun untungnya sedikit, yang penting kurang bang. Yang penting halal Ing. Iya halal, tapi tetap kurang. Walaupun duit dikit, kalau kita bersyukur terasa cukup Ing. Daripada duit banyak, kalau kita nggak bersyukur tetap aja masih kurang. Intinya mah bersyukur. Kadang-kadang pinter juga loh. Iya Ing, kadang-kadang doang. Wah, kak kak kak. Aku berterima kasih sekali. Berkat kalian aku jadi sadar bahwa bersyukur itu sangat penting. Ya sudah, besok aku jualan balon saja. Lah, terus ini duitnya gimana, Bos? Ya sudah, kau pakai saja ke Oyo. Banyak susu-susu segar yang murah di sana. Lah, yang bener, Bos. Asik. Susu segar murah. Susu segar murah.